Hai. Kardom to, to. Jasemet sodak dak abirta. Neli nanglilong vangji alamthe ke lapen je Welson Tisso alangli je pini nanglitum asar J.I. Kathar aphan case kipi aputhak nangli ke APHLC ke dak along ke leader lo, nangli chechinidun ma chechinidun. Pini alangliphan mane Welson Tisso case pi-amlo, pini abang case J.I. Kathar aphan apanep po tang. Lasi labangso aputhak nangli chechinidun ma chechinidunde. Athe ke pilo. Athe ke lapu henlo je Welson Tisso je J.I. Kathar si kipu pu alam le he. Angjirpi aphan chola, ik asopi aphan cholangremdet po labangso aputhak J.I. Kathar si kipu pu alam le he. Lasi labangso aputhak alangli therang un-e tang. Ito labangso aputhak nangli pilo kipuji. Kipuji alam ke labangso kaningje aputhak jongsi, hala Welson Tisso alangli J.I. Kathar aphan FIR pi-amdet pulo tangte labangso alam aputhak pensi alangli therak un-e si, lapuson case kachipi thu se do le pu tangte. Alangliphan a video kipost atum aphan ta alangli ritarlip nangkokpo. Laso video kepaplang thap ma, mate ahokpet a video ma. Neli ta video ta theklonglo. Lapulote alangphan ke kenep pon ta theklo. Hala kacholangrem kadokave alam angbong anta arjulonglo. Ante lake pachorai lang madelo, hok alam lo. Lasi hala a-ik aso tangho, ajat aso tangho, isivet lo a-case ke. Pusita a-case ke alangli ta, labangso a-case ke, rape case ke alangli ta kedokok do ante lapu pulo tangte. Lake alangliphan jongsi labangso amo pen kenep ponji pu alangli ke lam ithe ancho, alangli ke akam si klemvek. Halabangso ko labangso karsik kangdai. Lake alangli methang chinilo lake, chingki arat mo avelo lake. Lapen alangliphan je pulo je, halabangso video kipost thap alangliphan kepinchong thap lahai video anta delete lap nai, lapen anparta halatum aphan ta panep-etji pusi pu. Nangli labangso aputhak nangli ako kopilo kepudun thupo. Panep un-et un ma, mate pa-delete et unlo, labangso aputhak. Bang ko-an aphan lo. Alangli FIR kipi ke bang pho bang throk aphan tang. Lasi labangso aputhak nangli pilo kepudun thu. Labang pho bang throk angbong ta kopilo alangli Welson Tisso aphansi kipu atum kaise lo ba. La kipu apotsi kepanepji. Kepanepji tang. Lasi FIR pi-etlo tang. Pini abang ke J.I. Kathar aphan panepji arni lo tang. Hala kepanepji pu jada alangtum, Welson Tisso aphan kipupo atum. Welson Tisso aphan inutvet aphan tong kehumlok tong kipu ma mate kopine asong abang masi. Hala bang throk pho atum ta kipudun ma chotlo bangso alam pu. Welson Tisso aphan inutvet aphansi jongvet chot. Ante lapu pulo tangte alangli methang akamatha konat kene kechokche dokok ma, mate konane ne kabur kateng ne do ma, alangli chetarlip nangkokpo, alang chetarlip era inutvet amonit aphan asong abang pen kali, inutvet aphansi kita kehum damsi kipu le pute. Kopine ason bang kechokche dopo nangli. Ave pute pechonghotpo. Alangliphan kepuji ma pu di. Labangso alam ma chechini nangji. Lapen anparta alangli pulo je media, ban media mane la YouTube channel along lahai alangliphan kipost thap apot anta panep lapji pu. Tangte alangli methang chiningje thubom lo le pu tangte alangli labangso alam ke do thubom ma aveji. Labangso alam ke jut un-e, athe kopisi kejutpo. Chepajutji, chepajutji, chepameji, chepaheinoji ke alangli apor. Athe kopilo. Alangli apor pu kepudam abang ke komatsi amek kangpu ma, komatsi arisim kachero ma. Arisim kachero abangsi avi ta buji. Dei. Areng ta soji. Lapusi thang abo abat alangli ta avepin. Ipute alangliphan pu abang ta avedetji. Lasi to, la-an alam ke Welson Tisso ta Karbi mo pen nangli thanbom. Netum asar J I Kathar ta Karbi. Lapusi neli ke la-an aphan ta Karbi hiyan tribal hiyan ke kecharvo ret ke ale ave kevir keman akam lason ke pusi neli ke direct pudaklo. Kecharvo puke ale ma ave. Lapusi neli pudamji abang ke nangli ta Indian media lo mati di, media kalang. Bo nangli. Kalang, kalang. Oh. Ton neli lasi nang ta Indian media lo, neli pupo. Lam leri li pute lam ke longvek po. An ingchirdu, an leri lo pute, an ke cholongpo. Lang chinglung tung ong pute, lang adung dam pute, chinglu longpo. Piso aning tung ong pute, arloso long damot, piso ta en longpo. Dei. Lasi kopisi alangli kiri ne, alangli kiri atengsi longpo. Dei. Alangli kiri atengsi longpo. Sita neli ning aklong pen alangliphan keputhuji alam lake neli kamunthi ateng abang pen kamunthi si, alangliphan lam pithi kepuji aphan ning hanglo non abang ke. Kurusar, lo mati di. Oh. Ili Karbi Honghari atum angbong pen kelang dam te ne kurusar kurupo pulote kimi kechok akam lo. Dei. Lake khei ta reng-ikpo, pilo arnam arni pen ta me nangpo. Sita neli kepudamji abang ke ison alam. Asilur kelang dak along ke nangbor nangkanai hai chevari. Nangdong pineknek, nangdong pinoknok si nangpangno thu hami. Di. Halabangso alam matha dam thekthe le pute sungji daji. Bonta matha arjuthu thekse le pute, kemepik alam borkan bodi. Lasi hem angtar, rit angtar, se amen, se amon, kai mat parphang itan. Le pute, pirthe amonit si nangtheklongji mati. Halabangso pirthe amonit ke la bongchin bongkrok aphan le kekroi lap palidet. Hala kekroi atum abang ke mesenlo kurvangthu pusi pupo. Hingno dak atum abang ke aning vang ta laso alam pote ithi bak ke kek pareng parang nangkepudun ke dokokpo. Hala nangkepudun alam ta ako arjuthu un-edet le pute anke lake kasiksak dopo. Dei. Lasi mane, la karju thekthe pen ajoine abangsi bang pen lam chedan nang aretpo. Si arnam akam keklemji pulo tangte, pilema arnam, ajat arnam ta apurkha nangchi-en, apurkha nangke-en do. Hindu arnam ta, Christian arnam ta, apurkha nangke-en do. Nephan ko-an nangkekroi do, lapen nephan nangkekroi do ma ave ma. Ning kachepaningdingdun thekthe arnam along pen ilitum a-proof chepalongdun thekthe le pute aphi ke kasiksak dokok-i. Lasi arnam akam keklem atum ke ningding ningjon bangphan diya vek nangji, bangphan diya un nangji. Lako alangli pini non ke, langdam pote kurupo botanglo isi arupat pi ason lo dei. Isi arupat pi ason lo le phan me kepu abang dopo, henu kepu abang dopo. La-an atum aphan aning pangsam thekser pulote lake alangli kelong aborkan lo. Kurupo lo. Kurupo lo. Sita komame nangningjedun chek thurdun ham. Komame nangningjedun chek ako ingchek un thulaplap. Kangchek lapen abang kali. Aning bapachirui si. Oh, kalang lo. Kurusar nangli neli matha thekthe ako si. Nangliphan nang, lapuson nangpulo me-olo labangso alam non si neli kabuji ho pu. Aning kachingduk dam hedi. Halasi arnam ke aning kangsam nangliphan. Ako lapen ison alam ke dak ke Hindu ave, Christian ave, kadokave adhorom anta arnam ke, mane arnam, Hemphu arnam pon ke hedi. Mane, baisa, daro, pachorai, pachokai, chonghu, chonghi, meklangno, nolangno. Lason keklem atum along ke rideng choche. Dei. Mane arnam damde. Arnam damde, arnam dengde. Alang jonghe, pi jonghe pajirpo sitame arnam dengde. Mane ajat arnam ta nang baisa klem damnon pu alam dak pipe. Nang chonghu damnon pu dak pipe. Lapusi la kelangdun, ot adur la kadokave pen angbong monit atum chini thek, ingsai thek mati. Aning kachethe jongsi avedet pulote lake kekham khedun ason kipu abang dovek pu lake. Lasi la alam pajemi nangnelo. Neli aningje dam ta ingtungte athe khei jangsi charvo re la pina ke seta kenep tha baret, theklo pamat, FIR kepi tha baret, anparte la alangli kadiya thura ako non J I Kathar kabuhur angdeng ta, J I Kathar anparte alangli ke arnam arni pensi kaike kachingki boi abang lo mati. J I Kathar ke non pirthe along political alam cholo mati dei. Lapusi J I Kathar aphan ta alangli pasner he. Alang ta khei aphansi karjak lo. Pu J I Kathar ta khei aphansi karjak pusi ji pulo mati dei. La, la. Lasi non lakh lakh a crore crore ta J I Kathar along dokok lo mati. Dokok lo. Lapusi J I Kathar aphan ta than thura pu kalilo sar ba po pule alang de sar munak J I Kathar usu lang le pute J I aphan ta po pahang thurong he besala. La, la. Na pura alangtum banghini angbong chepame thusen ra dei. Pute Karbi Solangdo arat, ili Karbi kurpho ta ning arong dodunji he. La, la. Ta non son thak jakong thuram kenep. Pini ne pute lake Karbi Anglong ning angsam kave alam lo lake. Neli la-ansi ningje chotpo. Ako lahai he. Kali do-o kan kali la. Mane tangte choro lo. Kachenep lo ke. Nangli pini labangso aputhak klardak pen nangli rat aphan kethan pachini apot nangliphan suri suri akechoro.